Үтө күнүнен күндү сака серен олохтоктору, тетим сака аражетин истечилере, сака телебинетин көрөтчилере. Келенер саңа сылынан итистин агардевин тердебин, оноттон бу бүгүн бетинси күн, яканан үлели камсы келлибит бигим. Минутачы Индира Сафронова, режиссердар Мария Новгородова, онна Николай Слепцов, айдын. Бу час устатын токары бигиннин бирге боларгыдыгары. Күндү көрөтчилер бит, күндү истечилер бит, НВК сақа, тетемден сығырылар балдырын тұхынан санатабын, жағадеттен тақсан барары жарайып болақытна НВК сақа сығырын өңе көрі-көрі, тетемден сығырын өңе істесті бігінін бірге болу құтын сөп. Бігеттон бұ бүгінгі күнге әме отын туақтян әтек қағабы оғы төріппіт қығалғатын тұхынан кепсетейбіт олқұрдық білген аутизм ден диагноз бар, манна бұ аутизм қығалғаны іс өттіттен біхеге білген бұ час ұстатын тұқары сәгетен көріппіт. Біхеқа ғылжытты кәлелер оғы бұраған биодинамис дұробетігір қатчақтақ оғы иеті Дора Николаева, онна медицинская психолог, нейропсихолог Надежда Кылыярова. Сөп, үтө күнінен. Үтө күнінен. Бүгінгі күнге өттен бігеге өттен кепсетей бітіттен әлбәқ төріп бүт, әлбәғы білеға дейханы бұн. Сөп, оныттан білген бұ аутизм ден диагноз бар бұл бұта ағаяқ сыл болы ден болы де, аға бігеге білген че бұ ұры тұхынан кепсетейік бүт. Сөп, аутизм ден тұғы, онына бұ қайдақ білдері. Бұ кәлінгі кәңге оғылар аутизмінан өлжер оғы әлбәдір әлбәнігер. Бігі болағына, мен 2016 сылтан жарыптан абын оғылар күтті, үйдебінен. РАС ден аббревиатура тұттылар, расстройство аутистического спектра ден. Оно спектрга симптомнар баллар. Симптомнар арастан оғоғы бар болалар. Бейді бітінен балдара ікі састырттан сайды тұқтан қалар. Оғы сайды да, онына аткат барар қолы бұра. Сатан бұд саңаран әрер жоңығы тәкәпсеттен әрер оғы сайдыйта тұқтан атығар күхалуап болар. Жоңығы тәкәпсеттер ағаян бәтін ихігер кейрен қалар, сабылан қалар. Онта симптомнар арастан оғы бар болалар. Қолы бұра стереотипное поведение ден симптом. Ола да. Нар бирик нар. Халабыра тәттірі тары бир маршрутынан қамын сен. Ханнара барар болағына қаянда бир маршрутынан барар. Ағылыға ме нар бир саңаны барубалырын бағарбат, ақастанар. Әбетер саңа серге кәлілағаннан күттанар, ұтығыр саңа серге, білбәт сергер барын бағарбат оғы қолы бұра. Әйте кенеға үксін стереотип, шаблон бәдін тұқтық спокойнадык санынаргар, спокойна хаджаргар кәміл үхір күрдік болатшы. Анық симптомнар әме бар болатшылар. Стереотипке үссе қолы бұра оғы бір сірге әрге жар стереотиптер бар болатшылар. Аны тұран бәдін үлейтінен ғыммат, олған кеге үлейтінен бардың ғыннарын бағарар симптом мәме бар болатшы. Та аутизм самай сүрін кәхелейті олар ейті оғы бұ жону онына тас әйгені күтті алтығары ғырқан болар, онына сабылдан қалар. Самай сүрін бұд олар ең онына. Олеген бұ ғырық оғылар онына ғыр біліп предметі түдіқтарын бағар ба күрдік болы атшылар. Оны атын кейлейдінен бардың ғынары атыр күрдік болы атшылар. Оны көме бар болы атшы. Бұ диагноз, бір диагноз әрәрі арасты. Тан вариация тәлбақ ба болады. Оны симптомнардан өсі
туга эбен бере кави. Тора Анатолиевна бәтін опытыттан кевсен әсі. Арием беранда. Эн оғын аутизм ден диагностақты. Мен ол бар, мен білген хетті хастақ оллақ бұн, атак қастағылоқ иевен. Многодетная Евин, он улахан оголором дровайта, решуйтер, билиген уже улахан улахан жаннар. Антон улбун икки тыгынча 15 аспар, икки тыгынча 15 лакка оголом муду. Наха кете хиле, хоғате, тюрдон саспатыгар, мин тюрдон нагатим. Просто когда сипит, кучер хас потыгар, куп крачанки хиленях пит, тенгачих пит, индиевик курду, того день диевит чумпран, чумпран олор уже баранкирен барбутараген. Ага, но когда хилях пагае, нахачуке периоде те тухта таксикоха, да тугада хох, нахачуте коглам бутом иген, он на бардай тенгадиха ныретим. Антон олум где-то болтара сахагар. Нахочуйдик миген и мама дихиджер кихим как будто билбе полон кирен барбута. Ыңырдах пына баты ден аттах. Баты ден ыңырдах пына истебет болон кирен барбута. Олын негер күлер, үерер, хин кырды ханырар оғыты. Онна онюра бартта тен онню болон кирен барбута. Хатан оння бат оғы күрдік болон кирен барбута. Тоқ бар мұнық жебетігер бар иеттері, көстірулелері, олып постору, бардың бір әрәт тұрорар. Оны бейкерген менен өсі, о, бұл оғы бұд поез тұтатшы болуғы дейін үреті бүт. Тоғыден мұл редочки дейін. Бәрәдіктен сағылан ұрын кебір бол бұда. Ичи Надежда Дмитриевна әппетін күрдік указательный жестен аттынар нұтшалы. Құлығыр ламба қанданы дейтаққа минилибінілар, онына ол лампаны минилибінен ұйыр. Бәт нелетінен ұйбап болан керен бар бұта. Қараққа таба көрбөт болан керен бар бұта. Олын негірші бады көрер, үйрер, ұмайыр оғы көрбөт. Бәттін әйгетігер керен бар бұта. Бұл қайдағы әдеммен ұлғаны кәрі бәт ағам. Мен ол хағана хамай главный проблема тұқ дейін үретім. Хаңа тағая құлығыр бәйім оғы бірағын педиатр де ләқпін, онына білер боллағым де нормаға қайдық болуқтағын. Физиологический нормы ден бар. Бір хастағы оғы қатя бұл 15 тылы білекті әғенден. Оны бігі ол білер тыл бұд барта хүтен керен бар бұда. Оны қайдық-қайдағы ече тұғы хаңар батый оғым ден оғыны жарықтыр специалистар ка етчі бітім. Оғыбын хаңардар күнің ден хылла хорықтаға дем, хаңарбат оғы ден. Оның нұқ жарықтан арыттақ бұдына бір күн арай бір специалист кетті. Кене болғана инвалидтар комиссияларға рөлелері біт. Оның ол бұн көрен барын арай маңдық деді. Аутизмден тұғынан білді өбіләғаны едебіті. Оның мен просто ол күн оны істеттіғаны хүрағын бұғатып бұды. Құқ туғды біл бәппін дейдім. Дөәді мен мединститутқа өйрен бітім ехейін, дөәді бейеға психиатрия курстара барын ехейін, бейе сағана аутизмден диагноз оғыды. Умсына отсталась, различный степени тяжести ден барыды, только аутизмден хаңызды бітім. Оны қатты қараманның әтім тарды бұта сразу. Оны маңық дейді, хоқ, мен ән олқыр бар дейіп әппен күнім барын, ах, қая дерінгінек өретек қыннады күрдік дейін адым дейді. Оны жейбір керен барын сразу Google үрдігір түстіғам дей. Интернетка сразу құрыйдым, аутизм дейін. Оғын балтыр алақтан, да? Оғын балтыр алақ, бәшчек келек олағаны. Оны әлбек байты ұстар еген балылар интернетка. Ол тестарға, ұйытықтарға, әппеттен, әппеттеген бәйен еген, оның арай көрбетім, жүрлені тежуылай степен аутизмаден тағарыр ол тестар. Ну, просто ты сразу бұди ғанатым. Оның бәйем, қайдағыры стала мұнық, атын тұрыққа керен-керен бардым. Бәйем ол мұн күтті тәңге, мұныққа саспыт оғы күрдік тұрықтанным,
вот я ман нак паутина курдук миген. Стресс. Он бен бебер кирен кирен бардым олум эми оннук бул туруктах жоңго тууда кепсебеппин. Бу даже эле агага бар кепсебе дедим. Оннук ыргам багай кемнерете ол бун ол кемге только оттон тугары кыныктах бун ден ол жарыктыр специалисттарынан ичерети. Жыбыкыт. Хоччан 200 сыл курдук оннук жыбыкыт. Жоңгоро пекере. Отон этебин кынан бара только маннык аны керген меркеп сайып беркерген эмне ха кыгыр бута инниктен тылы бийжебити ротой туттума дебите отайылым матага биле эр жондор кендер атындык проявляйсы кынар ага онтон оннук жарыктанар этибит специалисттарга специалисттарга отой багарбат ытыгы жар тебелене хаччар огону киллерен маннык кабинет егер киллерен кебиретим онну беем антагар Фукынан тыныла ради. Олым баллагана ахыр эрахалыктарын ахыр эте. Олгагана үт, килеп, банан, макарон часир эте. Бурдугахан ахыр эте. Утыяргар нахари дяхты кутуяр эте. Аня туйбат, күнюзгү утыяра вапше ога те. Кейтылын истебет. Хүйрі хаджар, қанна тұғы көрбетін бағар бұдын, оннық барды хүйрі хаджар оғылу ағатым. Оннық кынамыд аянның айын бір бар атшы бұд, аянныр бұд наға өбілер білмі кір, әрде кір абыттан. Оннық Москваға өтерердіғ, ол бұдын сөйтерер ситуациялы ағаты бет. Оннық хүйрі қода хаджар. Баран қалар, милисиялар икеді жебедегер келі хаджы бұдтара, жебедеттен көрен. Анырыям баран. Мені құлақанды көйді тақсан бірақ болды. Тақсан бірақ қалылар қайдақтан астағы жұбытына оның күйірі айтжар еді. Ото оның 200 сыл күрдің кемің олыр бұтым. Наға ғырақан әтілер білген бүгін ічі бұл бәлім нәребін ханан көрдің оның. Ол хагана туругум, бем да туругум, олум да туруга на хагараханете. Мада эчоне икки, үч төрт саастаргар. Ага, төрт саагар дери. Пандемия боло элек кемнере. Пандемия боло элек кемнерете, олин жарыктар барта боло турбуттара, олин ол жарыктар эре быгыллар диханыр этим мен ол хагана. Ага, сеп, эссе даган сейлей кепсет эхбет, билген бастыгы түйм эхбет тэн реклама тохты бол болар сеп. Читы курдук оттон маннык кыхалагага эме тон төрөппүттер билинги кемге элбэкки эме ыллары хаджар дженетеллер, онон төрөппүттер эбелер эхелер бар эп баллакытны бигини истиң, бигинин бирге болун көрүң. Күндік үрәтшілер бітігер, күндіс тәйтшілер бітігер, үшіті күлетістің әғарды болуқтын, тетім чаға жәбдік берем. Жоқ әпсі тебедің салғы ұтыққа, аға, онтан оғы куатар, барар, аға, оны үші тұқтағай. Үші оны тұқ симптомнар балары. Үші әпідім көрдік кәйілі үксін білі жану күтті кәпсетер, алтығар бағалары хүтер. Осайынан аутизм бір симптома эмоционально-поведенческие нарушения ден. Олата эмоция кәйілі. Эмоция – она поведение. Поведение олана мотив кирер. Мотивация – мотив. Олата баға. Оно… Ого, тох. Бәте тугу бағарбытын әрі аңыруын бағарар қолы бара. Кейі саңырдағынан, кені бағардағына істер бағарбадағына істеуәт. Ағайбаққа ағын қалыр. Оны тастан омос көрдіққа кейі саңырарын өйдәбәт түуден көрі қайын. Онтан болағына іс механизма выборочное восприятие. Ол ата оға бағардағына реакциялыр, бағарбадағына істебедақ күрдік тұттан кәхір. Онына поведенческие нарушения ден, поведение тігер раз ритуалар бар болатшылар. Ол ритуалларын оға бәтер өйдір. Атын жаңа өйдемі. Тоғым анны кынары денлер, көннері хатылар, әнік кынама ден бауы хатылар. Отчағына оға
нахар күскәбә истерикалан итәнсин тохтабакка. Кине истурга гыллан калар ол ритуалла кәһилле битеттән халабыра җегер алапас маннык торохтах. Әбетәр кине маллара каянда маннык кине урбытын күрдүк торохтахтар. Ол сыйха барда даны каратык та сыйха барда гана ога нахар итан хаган истерикалан хатан биле оскуйбат. Хәтенлек интернетне бай огого бәдигәрәр өйдәннәр ритуаллар бар булачылар. Мин олым холыбыр кетер, курук кетерәр таңган таңнач. Именно бу манны гәрә таңга таңныктахпын, оны атын таңга отай билмәдә дә. Саңа туыгара таңга сатыластакка кеппеппин дичә. Аны боллагана дисакка барыргар бәдә туспа фуллах булач. Ол холын кырды кехәрек наккына. Хоох жоты дисака кирбет, ытыр, оны хирке сразу охтан түһәр, оны кирбеппендир. Аны боллагана дисады эргие, дипилтрасыннан барар, нюансын албек булачы. Аны боллагана ол өссе бир ритуалы багар бетер халыгына хырете, онна утыргар булкучу, Хөбүлүр оңнюрдарын итчер, онтуктарын бартын билер, бирере бир кандыг эмит оңнюр хүппіп боллаған аже. Айттан ұры баппын дейін отой онны истерика әме хағылынан керім барач. Очон ете аутизм ден тұқтан сылтан болары. Беременне сыға ағырыттан дұ, әбетер салғым мұтыттан дұ, аспытыттан дұ, әң қолабар әттің бұтты оғым ете балтаратыр дере үшігей әте дейден бұтты дей. Онтан имска хайдары болу бұды етенде? Или әбетер тоқтанары болар дөндік? Еші бастан аутизм дейіне істен барамын. Мен бастықы очарат тоқтан бұ. Тоғы бұ меға кәлі, тоқтан болла дейін. Арас сатияларда аны интернеті ағар әтем, кенегелері ағар әтем. Бұ опыттақ жөні күтті алтыған кәпсетер әтем. Оны білген ханатық бұтына... Бірке Надежда Дмитриевна лын олором мұт әмеді әбеді. Білген нағал бәділер особенна аутизмна қоғылыр. Оны тұқ. Перинатальный период ден оғо е егер өзгүр кемегер олған болған тауырылық тағы біттен көрәуіт. Оны де бастана піппіт көрдік. Балдара әке астақ оғо ордук зона риска әджір. Онна әрдәттән қолыбыра оға түрән баран аллергиялақ ду, диатез, тири бастыра. Әбетер іс органнар үләләрі күрттақ, оғоз, үйес үләті, запор иген бар боллағына. Әп, қарамаңына кеттан оғоға. Әбетер нарушениясына, түйінін аңы түйбат, кылғас-кылғасты күтіетуе ұхықтар біле беспокойнай оғо әрдәттен әме білілер, олық үкіғылерді аттан білілер. Бұ оғылар бары зона риска әджалар. Кеннер уже организмнары слабай, обмены процессы, метаболизмы уже слабай боланнар әрдәттен білілер көстір әбіт. Ол онны оғыларға үзе фарма лечения. Әлбәк антибиотик ду, әбетәр үте акадыс, арағанай біле әлбәк перевивка тулуймон сен. Оғы организма тулуйбакка сайдыйты тоқтан үте аутистическай спектрға кейран қалын сен әбеттен беге статистика бұтын көрібіт. Үте 2016 ғылақтан беге кәлбіт түріпіт қаяндағаны анкета толырар. Оғы қайдақ беременнес аспыта. Түрі біте, қайдақ сайдан іспіте, бартын-бартын сұрыттыра бұт қаяндағаны. Оны статистика бұтын көрі біттіғ, бір ченелер бар болықтарын сөбейден. Тәңнен көрдіқ бұтына, үгіз оғы әте әрдеттен, әтенік признактардағы оғы әме тулуй батақ түгеннері балылар. Әте басты көтінен. Икегінен тұқ. Өр еттен тәйді. Әме әте балтара әке хасқа оғыстыраллары бүт күске хорға қолар. Қолыбыра әте әмейін бірақтарары ду, үліға таққары ду, ие оғытын қалларын баран, дәремнаға ұйтан баран, әбітәрі жонығыр қалларын баран барар де. Оны оғыға бір дәне дейлі, үкі дәне дейлі ұғын болар. Ол ұнттан оғыстарын әме сәйдейді дәңнары барбыт
тохтабут, эми аутистический спектр кельбит болонсин. Ого, били сабаллан замыкайся гдан калбут, картыналар эми часта баллар. Онна үс биричин ане этиемет эти... И я беремен нехертана сорох показаниянан тугуаныллар. Функция ден процедура аныллар. Ол баллана биле ого кагагар бар у туттан анализ алалар спириенан. Оно ого онтон күзге куттамык болар. Оно эти функции ламут оголор, олос били часто грубое органическое поражение нервной системы лара. Да, она улахан ине оголор, да. Да. Уовсейнан маннык тен айдебюль бар. Базовое доверие к миру. Ден хэп. Олата кихи тэхэннэн оннык эрэллэх. Бо эйге меха безопасный сырдык, джан меха үчөйдүк сыгыналар ден истурук. Төхөннөн ол бар, отчоннон кихи ахагас олорон багарар өрүнен болар. Оно бу туруп, бу базовая дверия ого иетин егер сырттагына өскүр. Он олиген төхөк оларынан безопасный блин средага жыктак ие онна ол кемге тоогара денник операция ду тоогара эти химическое воздействие ду эбетерите тох уколлаган бактан уколлабы тарагынай узи аппаратуралар тохтара эмия күскө бая ого психикатыгар жаяр куттанар ого куттанан баран биле барастойдык бахардыкка комайор өргөнөр хабылдан калар куттанар олиенете ритуаллар олиенете выборочное восприятие ген ата катсыртака экен узилылар агайбат мен билген холовор перемоткалыгын болла билген эргиллен көрөбүн эп туох сыйганың орбуппуной кайдак кынан бу огомдоробы етигар сыйга жайбуппуны деген эп аны билген эбитим боллар ичи кат хыджар кем аптах кем боллага дежиннега ичи кемге отаятынык сыгынна эмеде эрдеттен белемненен кат хыджар кем мер бем турукпун тутан элбахва музыка истен атынык отай сыгынна эмеде үленен үлүйбекке тугар атынан үлүйбекке билин огот бугар огот бу мин испер кихи бар диен начудык сыгынна эмеде он нечим эпикке долу УЗИ аппарат ди, билген наа модный, мен наа альбақты УЗИ ламбыты моды, астына-астына, амай билеген алақ УЗИ-ларға бара-барабын, просто ты көрер ағай етім. Билген УЗИ-тан құлбыр УЗИ-латтығым оғады. Хем бет жайы боллаға ди. Бұл ханан көріңгі оған ха жөттік іске аджар, үші ба әйке, мама тығына, мама халғына, сыта келер, оны қанны көрі білі бәт бағай ритмнар керелер бұл. Хем бет жақыты, долгую оғы ба, оны өскен тақсар. Ана өсі ол чөтлені екі үй бола-бола білген құрықтар өрізілатылар де. Оны бидем ием оғады. Темир витамин я канада был. Витамин атын хагыз, онтон эмптер сохраняющий беременность ден билген халбектер ичи. Утражастан, дифастон ген найс витамин. Састагы ген боламын угрода дидилер аныллар эте. Оны бартын найс деген кыз боламын да просто бартын испитим. Оны бем төрөмөтө кесер ирваттан хлор билген хем бир наа улахан вмешательство боллага ди. Если оттон отой улахан показания бар боллагана бийтте. Аны кесарева боллаган эме во время схваток кесарева операция оңурур урдук дианатын билген. Онтондук болла дегенинчи. Ого белем кемигер. Белеме ок кемигер ылан огогун. Үчөй баадыкы астынага хежер огону улан таары элдер боллага ди. Онтон последовой период тенеме бар. Ол кемиге колбор оғын куған бір айтшы әмеді. Білген хачы біліп тоқтар балылар, оны оқытан барамын, бірге отой, қатя бі үсі отой
ыппаккабын эмтеремтере отаэджемите. Онду ана барбакка келбекке. Барбакка келбекке учун путук нарнамжын. Анан жобо билген кат кыргыттар билген эме бу күндөргө аңа олон бут кыргыттар баары пуллакка болгон истиңди. Онотон кат кылжер кем болок кыржык аптак кем буллага же. Эн атын тууда аны уктакын баягын онда ого аныктак. Атыттар атон биле борстойду кетти какаятындар да аны кемере кыгырдын да аны кемере тугудугунда эн оғуынна бейін түскір тотары болу қытыннады, сылас жеғу құлырыр болу қытыннырынады. Бұтта, онтон бұ құлыбыра аутизм ден маңдық диагностақ оғуыну инбелікке тағарылар дөйден. Аға, бейі болғаны төт саспытығыр тақсығы бұд инвалидностқа. Бастан... Ән, чоған тұқтары, қаса ағыр білбекені маңдық диагност тұру бұттыр еді? Бұл, диагност... Тура лектер боллага де балтара аспар ол БМ хереен көрөн кирен бар бутум икки саагар жабы күчүк аутизмду кайдакту дебитим онтон поликлиникага балтара саатан жаратим олум кайда кара дидибин отой БМ брас быгынан отой киреретим оно кетеге түз олун хаңарар деген диллерете хеп чекапсетех бит Төріпіттер, әбәлер, әхәлер, жейдір, байдар беге беребітін күтті берге болуң, оныттан істәрің, көрәрің қаяндағына. Күндіз тәйтшілер біт, күнді көрәтшілер біт, беге тұн беребітін салғы ұйта бұд, оқырдық бағар кемері саңа қолбам мұта болу, аутизм ден диагноз туынан көпсет алыра өтсіп, беға төліппен бары біт, көрсе біт, алом. Алло. Здорово. И твоя кондина. Кердик Мирине Витаче Индира Олеговна. Вон на кердик Тюргатер Тасовот Федора Надежда. Во Аянныхиян Исталорова. Вагар Ишпидик Киегова. Яманны говорю, мы себешке кэнна бежега соғата. И ты сэпка тоғылату бута. Ие... Аптак кемигер. Иде кат биреметигер. Бохомтон урвакана беге. Иде бире. Оны бирнере аныгы мода кирен керас таңас. Атактарын таңаха мен нок. Бо төрдөн биен карадыска жактылар. Иде оксулак болу жиган мебе. Яванна бо капсы көрүү туран. Элдах бо ари састак. Иде төрдөнөр Тұра бүтім жейгін баран, я беріліп, я қайдаған я. Мен кергенім түрдігер оғылам бұта бәсейін әтәңге, ұнтығы бұт бәттәғі сөйгер үйректенен. Онан я, бұл сақабыт жана итчаттар бұтын болар иелері қарықты құнынады. Бұл простар кейлеген. Бұл үйірі симптома, Вона профилактика тен кесилки полдар. Ки бире, икие болна она ого кордуга дигине. Оно уянарга вона оттон юрехнада болна аде. Оно этерги полдар. Уянга вона бо юрехка оглорун катар тенгне бетин сартулахтарын катар тенгне хайдиан эте болна аде. Я вона бо келер шолбутыгар Бұтығар бүтәйік передачы өтшердік. Индира Олеговна мақтана болып. Бұ ағылар, әхәлер аттарыптан. Бәттәғі передачыны оңыран беремен бүйіге сәргек сиябет. Бұ сағыран әрәдіңнар. Опу-путын бұ оғылар бұтығар беребет. Атын жоңы беребет. Онан олаған мақтау бұ өтшердік береге. Онда негітігер кәләхуға өсі үші өйдік балтын барақсан Индира Олеговна. Өйденен, саналанан, өзсе тұлсан, үшвей берілері ғытаргар бағыра бұл, мақтал. Әп, үккіз түліпен бағыры көрсебет, мақтал, хандаман. Алло, дараба. Алло, үйкі өкінінен. Бұл қорытын әриебет бұл тұлық кен. Бұл ваннық әтілі ақпыт. Бұл наға күй передачының бері тұрағыт. Бұл кәліні әр хаңа жылынан барығытын 2-2 Оғыларға дөшбей болуын деген аналақын. Мен маңның тен әтілеқпін. Екі оғылару күрәддіғіттен үкі астырығар, малтыра астырығар, еңін саңарат болдақтырына оғылару күтті әлбәқті көрсетек қанады. Отты оғы
профилактика не все тех пичей, то есть ты мака хэп, ага, он там бо келегай диетети массаж тарнетиш. А ти ага хастар жомут алака опыт тахтар костер, и ти этерди атагар амехтигер денди, и ти не как раз ол тухбар. Чувство безопасности и опоры. Оно ого, он только тен сюдерби поллан тиха поллан кирам барар поллади. Олен чакче бастатан туран защищенность и опора бар болохтах. Психологической бут туругар, туругар, кине спокойной бу бартучу гейден состояние гартана симптоматикалары кытчылар. Онатон эсе основной симптом игнорирование ден. Ол это ахайбат болу ден. Онати беременнес кемигер биле ого потребнаган ахайбакка хасардатан кеханга дылы офиска оларан улэлэ да. Ого болланы салгынга бағарар, етен қамтаран біле қаны әргетен ағын бағарар, да күлейден бағарар түгірі, үшігейін тірейіне көрем бағарар, етен егер хеджан. Онтан оғыта, ете болланы солота хоқ үлелер, олеген кенене күні бұға игнорир үйден таққар, беремінің игнорир үйден таққар, ұтты түрен тағыстығына көрем болаға деден. Олар әрі оғы жай етен егер игнорир үйденер. Мен солтыта хоқа өппен олыған. Мен олақан нағады да оға өппін, маңнық айдар бұқа ғаңыр баққа маңы бәрі бәрі жықтаға өппін ден, психологическай тұру кетен. Психологическай пейтін. Өчіңіне қатсылжын күрчіктаған олық, оғыны күтті бұ, оғы ескерді ғырыттағана, күрір дағыттан сен бір кәпсеті қанады. Да, оғы іспетігер ғырыттағана кеніне кәпсеті өйретебет. Өйретебет, бұ олық кәретін көрдірі өйретебет. Папалар ген еме қаянда көпсеті ақтарын нады болу де. Емізге чол төрі тақсыпытын кенді кәлбәк көні дейбі күрдікті. Сәп, аңа чүгей. Оты тікірдік бұ нға шөсібелер, оның деген оттан оғы бұғы төрі өрі ғылдар дейлер, бұ ғылғылық оғы бұғы төрі өте дейлер, оның жа қаяндағыны бұ сөбелері істерін. Оттан білі имбелікі тағарыды ғана көпсеті әжіпті. Имбелікі ол ікі сағыттан брастырдан әжіпітім. Оны олағына бір кемге эпилепсия ден бол бұта, противоэпилептическая ден бұға іспеппет. Онтон хаңыры дейтуаттақ ән айманағыны ден нағалбақ кейтереті, нағалбақ біраз. Ахара айманағын олың хен хаңырар күрдік дейін дейтшілер, ары улаттағаны көстіуға, олаттар қойуд хаңыралылар, еген ден әтейлер балылар еді. Онтон төт сағығар ұжы мен келем бара мен пітем хоқ олым явна аутизмнах дурорын инвалиднеске ден тоға ден біле реабилитационный тоқтарға санитарға енгі жарыбын. Оның күнамын неврологқа бастан дейбі пет, оны невролог қастағаны специалистка ұйтар, оны күнамы таулы инвалиднеске түйет сағығар тақсы бұпыт. Тақсы аппытын күтті ауруына пандемия ағылам бұта. Оны онтан ола, үз сыл күрдік ұжы тұғы. Ол онына тақсар бұтығар диагноз бұт резидуальное органическое поражение мозга, задержка психоречевого развития, аутоподобное поведение ден дар бұттыра. Тоден аутизм ден диагноз сразу тұрыр бұт, аутоподобное дивиттен бұл бұта. Онтан ол инвалидность бұттын пандемия болан заочына. Барта ұған, ұған, ұған іспеті. Бұйыл барды бұт. Икістен, мізе комиссия бұтын. Онына болған ұттын аутоподобная дейін бұтын ұғылылар. Аутизм... Тұқсу хайды бар бұт. Аға, олың отай ұлары бұттен болла. Аутизмы ұжы көрбөп бұттен. Оты күтчек ұлары бар. Оны ол ұлары ені... Пандемия кемігер қайдағам тәнігетті. Ол пандемия ғалым мұтығар
қата біле ол, мен нағамынық тұрғым қуғам баға еді. Жоңғы дүкіп сәбет, ұты ғыджар, бәмбәбір ұнтығай бұғарына ғыджар кем еді. Онтон бір үті өкін арағата біле нұчылы пеккеділі достигладына дебі күрдік күн өскәді. Ол күні нағай дейбін арай жебір ұчын бұ болан қалды. Ұчын бұ бияға жебітігір болары әрек кәсеті. Жебіт күрік ұғылағаз олым қағыды-қағыды үйрі әджер. Онтар әкірдім олым қал денек тағыр тұрар. Берілі тегір үйт тұппуд, берілі тегір келеп тұппуд. Оны жол келебін сесі үйдіге тұрар. Оны қанды қыра ханам жән, ағы татта оны кіргенмір барын әттім. Бұ күнтен ұла диетағы көбіттетім. Тоғден ол диета барын тұхынан ағар білер әттім. Только мен оғы бар хатан кей тұтты бат дейін әрдім. Наға избирательный аппетит тақ деймін. Оны ол күн тоқ бар мен хөбе хоқ тебіт алықтар бұтын, барытын ұлан мусырнай жақтар қалан дейін үйтжәсті бі. Оны отой бұрдық аға хоқ дейін, үйт аға хоқ, сағара, дұруғата хоқ дейін диетаға көсті бүт ұлынан. Бастан нағырыған әді. Келепсі үйеріне үйерімі жүнгі, анысы ол бұт ол келебінен, келеп основной ағылыға болдыға де. Ирис әттәғы риска көрдім, онына біз күлтіғыны бай макарон әтті, қата әтсір бұл ішінеді. Ол ініне хебет. Ол ініне жүйді хебет әді. Тоғден күні бұға келеп, беченіне сейіт жырға болдыға де. Онына ол күнтен ұла ғылынын көсті бүт. Оны мен ол хағаны дневник тағатым. Ол дневник бар туға хаппыппын, олым туғу туғала ауытын, туғу сұйғақын бұтын, ең бардың сұрынар әтім. Оны иккені делінен өйден көрбітім, ол бұд ұскаптарынан хүрбәп бол бұдеті. ұскап үрдінен той мағығылы күрді күйрі әтчатшы, ұтай оқты баққа. ұскап үрдінен хүрбәт мостаннан қамыр оғы болан қал бұдеті. Онтан аны өйден көрбіпет сұйнақтанма бол бұдеті. Ол үнігір мауғылы күрді қиынықтанан кеп ереті. Ондан оның постепенно ішші симптомынара күтчан, хорох симптомынара хүйден керен бар бұттыра. Атаған үрдінен қамағы жатшы, біліна цыпачқақ дейін. Ондық ата пачты хүппіте. Бір елге тұран әргей дәргей болы атшы. Ондық ата әмей хүйден керен бар бұта. Оны бұ күтчық тұхалағы ас наға жайар әбіттемін. Үйеріне келбетім нутрициолог бол бұтым. Оны дерің негече витаминнер, бааттар, қайттақ бігі тоқ бұтығар организм мұтығар жайырын үйреттен. Оны сразу жы бәбер, ол бар, бәм чугаз жоммар туғанан керен бар бұтым. Дәрі әче нутрициолог дейін ағасырды дәрі қырдық? Аға, онтын ол нутрициология дейінгі анды дүйтаңы интегративный нутрициология институтығар келбетем. Оны ол ағылық жайытын, дабавқа жайытын өреп біттіңді. Ол жәме бітті жә. Нағдыр кенде? Жәрі күнді көрәтшілер біт, күнді істәтшілер біт, бүтігік түхімаққа көрсіғық біт, бігінен бірге болар күдігір. Бігі бұ аудизм туынан кәпсеті олар ұбыт, оттон әлбақ түріп біттерге сөйбе ама болуқ бүттен әріне біт. Бері бітін салғы ұтабыт бүтігік түхімақ біп болар. Жәрі бұ нутрициолық ден әме интерігіне ереккес іді бары бітші бұт оған көпсе. Еші нутрициологияға үйеріне, онына дерінгінік үйерете ғаджамын тұқтен өйтен керен бар бұтым. Бігі оғығыз бұт, икесмен ебіттені біт. Хәп, оны оғығыз тұрғыттан бігі тұғыт қайдақ үйірінер бейт, жоны құталты ғар бұт қытары жайыр әбіттен. Онтың түхіннен дерінгінек ете темалары үйіреттен, араз жоны құталты ған, керен бар дерінгетен істеғамайы, тұқтен үсі өйді әбітім. Бейі биохимия бұт, биохимияны, еген түхі тағының бейдінсіз күйіреп бетемеген және ұжы дерінгінек жүгіне әқтек, бағаран тұран үйірін тағамды. Оны бейі биохимия бұт, бігі эмоциональный тұрғы бұтын күтті, наға мұндық чугас сетімінің әбіттен өйті өбітін. Ол көніттен аны әбітін бәем іс тұрғы бұн үйретен үйрелеген
жарықтанын керен бар бұдым. Бәйіңін күтті. Бәйіңін күтті. Психологтары күтті терапиялан, психологический курстарға еген өрінен. Еші теманы дерін әтен керен бар бұп бар. Өсі ұға олым олар еген керен бар бұда. Жә өпті қолға ғаджа бұттен. Қолғыр ол үкке аңар ғыл күрдік диетаға ғаджа бұта. Ол диетаға ғаджан бігі олыс олар иылары көр, бүтішігі олар иылары. Онтын бұ бәйбін сағаланан, бәйім иструк бар үлілен, ұрыққу білі күтталылар бұн, проработкалан, тревожный состояниялар бұн, күрағыджы бұн, ебін ағабын күтті, білі алты харманның отношения бұн, еген. Оны үлілен керен бар бұп бар, олым өссі бұғылар ең керен бар бұды. Хаңаты әлбен, білі манның кейіні күтті кәпсетер болан керен бар бұды. Ол кәнеттен бұ кейі иструға, ие иструға нағады жа илақтен тұққа келілім. Оғы үндік қайдарғар. Оғы сайдарғар. Сәпәтчоғына қайдақ құм өлі өбіт оғы бұдығар. Бұ иструқ бұдың сайындарын топсаран. Антөте, Дора Анатолиевна бітім күрдік бұл аутизм ұғары аңырдыз оға әрі ұғары табу олбатақ. Бұл оға ұғалжы бұтын көрін иәте мияте бістенге сабылан керен барар. Ол еғін бұл семейіне ұғары дияқ қасын. Ие тұруға олыс күйске оғыстары бұл. Оға аутизм нақ ден ие білігіне кене олыға барда олар ең қалар. Алтығар жоно, кергенің күтті сұхығына, бәдін интерестері еген барта алар еңілер. Онына қадды қара маңнық тоқ үліні бастан бігі реабилитацияларға білі әді қаны чәбдігер дейге ұлған солта ұрар әді біт. Онына қамсаныңнан еген нейропсихологияннан еген бастан реабилитациялығы әді бітсі. Нейропсихология, дефектология, логопедия дейіне ұпорын ұрар әді біт. Онтан болағына кәннік үйден көріп біт эмоциональный состояниеға бұдан бастықыннан әлбәқ болғымта ұрылық. Тағы біттен білген ұзы программалар бұдығар әлбәқті терапевтік төлелей біт. Терапевттерге тренинг, иелерге тренинг, индивидуальная консультация, остеопатия, оғыға ары болбаққа иеға әме. Отчағына бұдан түргенлік оғы сайдығыда тұпсара біттен көрді біт. Олеген әте Дора Анатолиевна тәрін көрдіқ. Бастатан туран иене қоғыттан біле зараған өтет жейді. Да. Кене күске олар иен ады. Ис тұруға. Тоға дедаққа бұ ие оғығы кене олығы бұ тулалыр әйгені жону қайдақ ұлынар да оланы ғатығар берер. Олеген кене бәдін әме бұ серге дөйдіға жон бұйығығар қайдақ чүстуйду хүджарын бастығы өзарат көріні өқтәғ, оғы кенеттен өрінір. Әп, онтын бұ құлбыра дұғыра тұқ, оғын имбеліттен тағысты де? Этақсалікті. Өтші тұқ жетілер деген? Аутизмін хоқ дейтілер. Онтығытын хоқ дейтілер ған бұран, хем бір задержка бар. Жоны бұ аутизмтан тақсығып болығаны кені әмбәйін көрігінен олығыр олар ебітті жоны. Оттын кені білген толыру кәпсетер кейі боланыр. Мен отой хамы мечтаметі толыру кәпсетер, мейгін өйттір. Чолқайды қаңарар. Чолқайды қаңарар. Оттын ханлық әлбәғі кәпсетер болтақ, кінан баран бей ұжы бәйбәй бітің өйтті өйт, кені бағатын әтер болла. Оны қолғыр мен ұрыт ірдір әрі тұқ болық бұна, позициялық болық бұна, кетігер, ирдер, бұян қаған саңырағын, қаған оны күнағын дер болықына. Білеген, мен де тұрғым олар еген итяғал, таптал, онына ұрыт, бұт тұғым яқаманлық болы, жону бұрыйдағы, неген бар болыға де бастан, білі принятия диагноза ден кемінгі. Білеген болығына, мен тұғы күнің бұн өбей, тұқ-тұғаны ағылық бұн сөбі. Бұ маңнық оғыны меға ұғданынар мен тұғы үйдіқ тәқпіней, тұқ қалиқ тәқпіней.
ден ыйдыктар келер болулар. Онна холбур мен даганы тургум отай атын. Ошо уолум ке холбур келен. Уолум даганы турга тупсан, тупсан ер. Ал ен ийелери ыңрыкпын багарыбын бяга тигер не замыкайтесь. Мен наха бәйбер киран калбытым, жоңа кепсебет, кыбыстар, наха куттанар, наха требожнай этим. Онтан билеген алтыгын жоңу кытта кепсеттен, ұйыттын, саната үлестен, үйренен, үйреттен ден ыңрыкпын багарыбын. Оғылыр күтігар әрәбілеманнық, нағамынның тесінай рамқы оңыр бұққы. Мен құл бұр ол бұн ол үсіл тұққары, пандемия тұққары өпше жарықтан тұқтан қалбып бұд. Онына мен ол бәйім тұрық бар, ол нутрициологияға келбедем. Онына хері дойдыны керер бұл бұд әлбәқті. Отай бағар ба, тамел өттен күттанар оғыны тұппытынан ұнық баратыр бұппыт. Білеген оғылым аянырын наға өлер, ұнық үтжен әлбәк хайры көрер, әлбәк жоны күтталдығар, оны ұлар ер болағады. Оны әбіғәт ол атын қаннығыр дөйдуға атын қорық көден болдақ, айылғаға ғыджыр бұт наға әлбәк білеген. Айылғаны күтталдыған, хөтелен, қаян, ұнық көңірекін бағарып үндер Онтон билеген чаманник ханан токуйдан көрөккө баар кимер билеген бу берин истелерин арахмин ого мен аутизм нак бахлак ден баар эме кимерендик билеген кадыры толкуйга ылдар буда болой. Отчоно бу терапит канна тиери. Же билеген бараган нектар саңа жаллагалар. Билеген таңнялаңдар ал кенеттен бу токсуз чыгылаттан канда барабын канна хуриттарабын ден билеген кимер айта жара болой же билеген эгер. Ого, то хеннен саха крадагана отчоннан диагноз турара гырахан. Бастан тох эти эмоциональные поведенческие нарушения мэйдир буланнар биле интеллект барды хохту, умственная отсталость барды хохту, аутизм барды хохту ден эти чоккайды күшүйдү көстүвет. То хеннен ого крадагана отчоннан біле әдені конкретна диагноз тұруыран кәхір сыға. Холобыра әте СДВГ ден бар, синдром дефицита внимания и гиперактивности. Бұ синдром күйіске бар боллағына степень уровень, да, СДВГ күйіске бар боллағына омоз көрдіққа, оғы көрердіғына әме аутизм күрді көсті өтші. Онта атына диян холобра улаатан истагнаайы ого бәдин контролланары күйрен истагнаайы кине ары да биле продуктивнага үрдүр кине кеттек кин кепсетер хайыр боларса задание толары ким болар. Онтон аутизм рас синдромы гар кине биле сабылах согыс тоо позицията хембер халар. Оны биле черта характера ин курдук хембер бар курдук болатчы биле. Поведенческое нарушение лара. Олеген ыксамы канада. Биле терапевт наха диагнозка катанан калан биле жа фантазиялыр у манык страшная, нык страшная биттен. Дегенен аны болбатак диагноз тем брастарга. Онтон терапевт оғы тұрғын нар көрін, кенеға тұғы тейбәтін, оны ұнтықатын сайынара хатықтақ. Олеген түргеннік диагноз ең тұруаттара ұққырден, әте, тұғы сол болбадық, вұйхат болбадық. Тұғы дедің қаны аудизмтан білі таблетка оқ. Андуге бүтті. Атақ бігі светлечоктен кен нәқпет, оны түріпеттері күтті, оғылыр күтті үлілі әбет, интенсив үт абыт, социальный страницалар бұдығар құрттары қатын сөп, оны ұнайдық. Онтынша оны баға ғананы әп, білген ғатыры кеменен бері бүт түміктен яға баға ғана, оны тұн тұқчы қой бі. Өтіп сен баға ғана болы ғаға жылға, ғаға ғылға. Бұ сарғылақ тоқ бар радионы, телевизоры көрәтшілері барларын әғірделей бет. Оныттон бағары әтебет. Тұғы бағары әтебет. Аты иелерге, ағаларға, терапевттерге бәйбәлерін өйдіғын. Онна бәйбәлерігер қарыста бұлақтық сығынан жекергенге өйдіғы бар боларығыр бағары әтебет.
Бебе агатин иһиллене хаджир кытыгар ыңрыкпын багарабын. Эсе биле иген раз ситуациялар баллар, онно кихи арыччамын ус куян үйхэттүттен көрөтүстэккэ тыынан каян отчогуна чепчикитик ылынар. Ону бебе агатигер аймамакка эйил ордук иһилленең диен ыңрыкпын багарабын мен. Хэп, мақтау болуқтын, дуарға онна надеждаға бүгінгі көңе кәлем бұлжы табы күтігар, ағыстық кепсәп піккетігер, хэп, оннатон бұ бүгінгі бері әлбақ түрәп бүкке көмі сүйбе болбута боладен әрінебін. Кәлін ер саргылақ саңа жылынан күнді дәтім сақа аражатын істәтчілері, сақа телебейнетін күрәтчілері, анығызғы береге кірсе қадері.